Welcome to a Wednesday evening with Clear Mountain. Today we are very blessed to be joined by Venerable Luang Por Jundee, Ajahn Moshe, Ajahn Yaniko, Ajahn Gachana, Ajahn Kobilo, me. This is our biggest Clear Mountain Wednesday live stream ever, and we're very glad to have Luang Por Jundee with us especially. Venerable Luang Por Jundee Kantasāro, who was ordained by Venerable Luang Por Chah in 1975, was born in one of the neighboring villages to Wat Pah Pong in 1953. He is a part of the first group of monks to be ordained by Luang Por Chah. Since childhood, he was close to the monastery since his father was leading the villagers in practicing with Luang Por Chah on observance days for many years. In his early years, Luang Por Jundee was sent to Wat Pah Nanachat to practice with the international sangha, and later joined the first branch in Australia for 2 years. Luang Por Jundee was asked by Luang Por Sumedho to help teach abroad, and has many times assisted Luang Por Liem on international travels. Currently, he is abbot of Wat Pah Ampawan, which is situated to the east of Bangkok in the district of Chonburi. It hosts between 40 and 60 monks. And Luang Por Chah is visiting us for the next few days, and we are very blessed. Thank you so much, Luang Por. Khop kun mak. So, to begin with, we will have a chance to ask audience questions, so feel free to type questions you'd have for Luang Por Jundee into the chat. But Luang Por Jundee, we were wanting to begin the interview by asking, you lived with the Westerners at Wat Pah Nanachat for quite some time in your Wat Pah Pong. Did you see a difference in how Luang Por Chah trained Westerners than how he trained Thais? How did he teach Westerners in particular? หลวงพ่อได้มีโอกาสอยู่กับทางวัดป่านานาชาติที่ก็เลยอยากจะถามว่าหลวงพ่อมีข้อแตกต่างไหมครับว่าถ้าเกิดว่าที่หลวงพ่อชาสอนพระไทยสอนพระต่างชาติหรือว่าการอยู่กับพระต่างชาติกับอยู่พระไทยมีข้อแตกต่างยังไงบ้างครับถ้าเป็นข้อวัดปฏิบัติก็ไม่ได้แตกต่างแต่ถ้าเป็นธรรมเนียมประเพณีบางสิ่งบางอย่างก็จะมีความแตกต่างแต่ก็ไม่มากนักอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในเมืองไทยในเมืองไทยนี่ส่วนมากพระชาวต่างชาติก็มักจะปรับเข้ากับธรรมเนียมประเพณีไทยได้ดีกว่าแต่บางสิ่งบางอย่างพระไทยก็ได้จากชาวต่างชาติเหมือนกันโดยเฉพาะความเป็นระเบียบหลายๆอย่างอันนี้ก็จะได้จากนี้ซึ่งมันก็สัมพันธ์กับถ้าไปผนวกเข้ากับวัดปฏิบัติของหลวงพ่อชาก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามมากขึ้นคิดว่าอย่างนั้น In terms of the protocols and the practice, neither the Western or the Thai sanghas, we are actually very similar because when you're living in Thailand, you are being supported by a lot of the Thai cultures, which means that everything that you do tends to be fairly simple. But at the same time, the Thai monks have also benefited greatly with the Western Sangha, because a lot of the Westerners, when they come to the monastery, they come from a background where they have been well disciplined from their own culture. And when they come to the monastery, they brought along their personalities that has been well looked after, and they adapted themselves, and by doing that the Thai have been able to follow some of the good examples. Welcome. I have heard that Luang Por Chah, when he was teaching Westerners, would be more friendly, would smile more and maybe even joke with the Westerners, whereas with the Thai monks he would be more serious and more strict. Is that true in your experience? And if so, why do you think that might have been? ได้ยินว่าบางทีหลวงพ่อชาเวลาสอนชาวต่างชาติบางทีท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากกว่าสอนชาวไทยไม่ทราบเป็นอย่างนั้นไหมครับก็มีส่วนเยอะแต่เห็นชัดก็คือเวลาหลวงพ่อออกมาต่างประเทศจะเห็นชัดขึ้นแต่พระไทยก็บางโอกาสถ้าเป็นพระไทยนี่เข้าใจว่าหลวงพ่อมักจะดูอุปนิสัยของแต่ละท่านแต่ละองค์บางองค์ก็จะให้ความเมตตาแบบไม่ดุไม่ดันยกตัวอย่างผมไม่เคยถูกดุ เพราะกลัวดุท่านรู้ท่านก็ไม่ดุ
อย่างเคยทำผิดเหมือนกันเคยทำผิดอย่างน้อย2 ครั้งเนี่ยผิดก็ไม่ได้ผิดอะไรมากผิดคือมันอะไรละมันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตแต่เรากลัวเพราะกลัวท่านดุไงยกตัวอย่างเล่าบ่อยๆเรื่องนี้เพราะมันฝังอยู่ในใจไปอุปถากท่านปกติตอนเช้าส่วนหนึ่งก็จะปัดกวาดเช็ดถูเราก็ไปรับกระโถนมาล้างซึ่งท่านทำนะเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ฝึกเอามาล้างวันนั้นกระโถนฝากระโถนมันร่วงกระโถนก็หลุดมือมันกระเทาะใจโอ้โหใจไม่ดีเลยล้างกระโถนเสร็จกลับกุฏิเลยทุกทั้งวันหลวงพ่อจะว่าอย่างนั้นเพราะว่าเวลาท่านดุน่ากลัวท่านก็คงจะเมตตาแล้วไอ้เราไม่ชอบท่านดุนะทุกข์มากจนทนไม่ได้ไปกราบหลวงพ่อเลี่ยมแต่นั้นท่านก็ยังหนุ่มเลยหลวงพ่อเลี่ยมแค่10 กว่าพรรษาเนี่ยก็ไปกราบท่านก็ให้คำแนะนำไม่เป็นไรก็ไปสารภาพไปกราบท่านถ้าคงเมตตาไปกราบท่านก็ยอมเชื่อท่านเนี่ยตอนเย็นปกติ5 โมงเย็นหรือว่าทำวัดเสร็จก็จะไปกราบหลวงพ่อทุกวันนะท่านจะอยู่กุฏิใต้ทุนกุฏิหลังปัจจุบันนี่แหละกุฏิเก่าไปกราบตั้งใจจะพูดไม่ได้สักคำเลยมันกลัวขนาดแต่ทำไมไม่กลัวพูดจะมีอะไรล่ะท่านรู้เนี่ยเสียงท่านมีอำนาจเนาะแค่ท่านพูดมีอะไรพูดไม่ได้สุดท้ายหลวงพ่อเลี่ยมนั่นก็เลยพูดแทนจำได้แต่ท่านจะจำได้ป่ะแต่มาจำเป็นนั่นท่านก็อย่างงนอย่างนี้หลวงพ่อท่านเมตตาขนาดไหนนี่คือแสดงถึงท่านรู้ปณิสัยท่านบอกว่าของทุกอย่างมันก็แตกเป็นมันเกิดขึ้นมันก็ต้องดับเป็นอะไรมันจะให้มันอยู่ยั่งยืนยงคงทันทนไว้มันเป็นไม่ได้มันก็แตกแล้วก็แตกอะไรทำนองนี้โหมันยกภูเขาออกจากเราคิดว่าท่านจะดุมันความปรุงแต่งของเรามันตรงกันข้ามกับที่ท่านเมตตาได้ไหมโอ้โหโล่งไม่จะโล่งใจนั่นคืออุปนิสัยที่ท่านเห็นนะทีนี้ที่พูดให้ฟังนี่มันมีข้อเปรียบเทียบอีกองค์หนึ่งอยู่ใกล้ๆกันกุฏิใกล้กันหลวงพ่อไม่ได้เมตตาเหมือนเราไม่ได้พูดดีๆท่านดุตลอดเลยองค์นี้ก็อย่างงู้นเราเป็นเหตุให้กลัวก็เพราะเหตุนี้บางองค์ท่านดุจนกระทั่งวันหนึ่งสงสัยข้อสนิทกันมากก็เลยถามว่าบอกว่าท่านทำไมพอหลวงพ่อเจอพูดกับท่านมีแต่ดุนะแล้วท่านมีความรู้สึกอย่างไรกับหลวงพ่อชาเนี่ยเมื่อท่านดุอย่างนี้ท่านบอกว่ายิ่งท่านดุยิ่งเกิดความรักท่านเหมือนท่านเมตตาเห็นไหมมันจะแตกต่างกันนะท่านดุนี่เหมือนให้ความรักให้ความเมตตาให้คำสอนเพราะท่านมุ่งให้ดีไงมีความรู้สึกอย่างนี้ก็คือเกิดความรักท่านนี่วิธีให้ของท่านเนี่ยมันจะมีความแตกต่างฉะนั้นจะว่าท่านดุทุกองค์ก็ไม่ใช่จะดีกับทุกองค์ก็ไม่ใช่แต่ที่แปลกที่สุดคือมาต่างประเทศท่านล่าเริงมาก กับทุกคนมีความล่าเริงไงหลวงพ่อท่านปรับตัวอาตมาเพิ่งเข้าใจว่ามาต่างชาติเนี่ยท่านบอกว่าคนต่างชาติจะเครียดเยอะท่านก็เลยใช้อารมณ์ให้ enjoy หน่อยไม่ใช่แบบคุยให้เพลิดเพลินให้สนุกสนานหน่อยนั่นก็เป็นวิธีการของหลวงพ่อเนี่ย Luang Por Jundee said that it is often shared that when Luang Por Chah, when he comes abroad, when he came to the West in the old days, when he met all those people, everybody always said that he looks really cheerful. And yes, you can see that he tends to be trying to allow himself to be more open and allowing people to be able to interact with him, because he realized that is what's needed when he's in the West. For Luang Por Chah, he is somebody who is
very skillful in understanding people's characters. And for Luang Por Jundee, he knows that he is somebody who is always on guard and very afraid of Luang Por. He knows Luang Por Jundee so well that in Luang Por Jundee's memory, there's at least been two occasions where he was very, very frightened of Luang Por Chah's presence. Once was when he was attending to Luang Por. He was doing the usual duties and protocols. He would go into the kuti in the morning, cleaning the place, sweeping the place, pick up the spittoon, taking things out. But on that occasion, he was not so mindful. He actually dropped something, and the lid chipped. And having done that, he was really frightened that he's going to be told off by Luang Por Chah. And for the rest of the day, he kept worrying about the fact that he didn't do the duty rightly. And he was so worried and not knowing what to do. He was going to be, will I get scolded? Will I be told off? So in the end, he actually consulted Luang Por Liem and explained to him that this is what happened. Luang Por Liem said, not to worry about it. Luang Por has a lot of metta. Just go and see Luang Por Chah. So that evening, Luang Por Jundee went to Luang Por Chah's kuti and pay respect to Luang Por Chah, sat to one side, the place where Luang Por Chah always sat. And he said his whole body just frozen up. He couldn't really express anything in front of Luang Por Chah. He was so frightened by Luang Por's presence. Luang Por Chah turned to Luang Por Jundee and said, "What is it?" And he said just his voice alone got him even more frightened. And then he just sat there, not saying anything. Luckily, Luang Por Liem was also there. He then explained to Luang Por Chah what has happened. And Luang Por Chah actually said, not to worry, everything are nature to change. Everything are nature to be broken. It's just part of nature. Nothing will last forever. When Luang Por Jundee said, when he heard of those Dhamma words, he realized that Luang Por Chah has been very compassionate to him, teaching him, allowing to understand, allowing to overcome his sense of sufferings that he was going through. It's very different from the very beginning because he thought that Luang Por Chah was going to scold him, but in turns, Luang Por Chah started teaching him because Luang Por Chah realized Luang Por Jundee's character and personality. But on the other hand, there was this other monk. Whenever I see this monk with Luang Por Chah, the monks always get told off by Luang Por Chah. And Luang Por Chah always scolded him, very loudly and sometimes very fierce. So one day I got to speak to the monk and said, I always seen that you being scolded by Luang Por Chah again and again. Are you okay? What actually happened? And the monks actually said to Luang Por Jundee that, each time I get scolded, whenever I see Luang Por Chah, whenever he's scolding me, I feel that he really have a lot of love for me. When I get scolded, it just means that Luang Por Chah is spreading his loving kindness to me. That's the way I like it. Then Luang Por Jundee understood, this is how it is. And Luang Por Chah, he really understood everybody's characters and personalities. So when he sees me, he realized that this is my kind of treatments that I needed to have to be well trained. And for that monk, that was what he needed to have for him to be well looked after. So yes, when Luang Por Chah, when he came to the West, and you can see that he was extra lively, very laughable, and he tried to enjoy himself and allowing a lot of people to really enjoy themselves as well, because he realized that sometimes people, when they're living in the West, they have a bit more tensions on their shoulders, a bit more stress, and so that he trying to relieve some of that stress and difficulties. เสริมอีกนิดหนึ่ง เกี่ยวกับตัวเองด้วยเหมือนกันบางครั้งก็เขาใช้ภาษาไทยว่าทุกแบบผู้ดีก็มีทุกแบบผู้ดี เพราะดีมากก็ทุกแบบผู้ดีได้เหมือนกันนะยกตัวอย่างว่าเคยใช้บาตร
ท่านให้บาตรตอนมาบวชเป็นพระขาวพระขาวก็ใช้บิณฑบาตสมัยนั้นนะตามพระไปนะแล้วก็บาตรก็รั่วบาตรรั่วแล้วก็ใช้ไป พูดรอบรัดจนกระทั่งบวชเนนก็ยังใช้บาตรนั้นนะบวชพระก็ยังใช้บาตรนั้นนะเวลาเขาเห็นกันเจอกันพระเขาขอเปลี่ยนบาตรกันอาตมาไม่กล้าเพราะบาตรรั่วของตนเองมันแย่มากแล้วเป็นพระทนใช้อยู่3 ปีนะก็ไประบมบาตรอะไรก็บาตรนั่นแหละบาตรรั่วปีที่3ไป ปีนั้นมีกฐินมีเข้ามาถวายบาตรไปหลายใบก็คิดว่าเราจะขอหลวงพ่อดีไหมแต่ก็คิดแล้วคิดอีกว่าการขอนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายของแต่ก่อนเวลาใครไปขอโดนดุทุกทีเนื่องจากของมันน้อยเพื่อท่านที่จะสอนนะท่านก็จะถามก่อนของเก่ามันเป็นไรมันใช้ไม่ได้หรือไม่ก็จะสอบถามเยอะนะสอบถามจนไม่กล้าที่จะขอว่างั้น เราก็ไม่เคยขอของไม่กล้าขนาดว่าสบู่ยาสีฟันเนี่ยไม่กล้าไปขอแม้เจ้าหน้าที่ก็ดุพระเจ้าหน้าที่ดุของมันน้อยแต่ก่อนนะต้องใช้ประหยัดมากนะก็ไม่กล้าขอสบู่ก็ไปขอจากเพื่อนเวลาคนเขากล้าขอแล้วเขาใช้ไปหน่อยก็ไปขอเขาบอกว่าท่านกล้าดีผมขอของเก่าท่านเอามาใช้ ท่านไปขอใหม่แล้วกัน ขนาดนั้นในเรื่องบาตรเนี่ยวันนั้นมันใช้มานานก็เลยกฐินเสร็จแล้วไปกราบหลวงพ่อทำใจมากเลยคิดว่าถ้าจะดุเหมือนองค์อื่นขอหรือจะว่าเหมือนองค์อื่นขอไหมก็แปลกไปกราบหลวงพ่อขอบาตรขอเปลี่ยนบาตรเนี่ยท่านก็ถามแบบเรียบๆว่าบาตรเก่ามันเป็นอะไรนะมันบาตรมันรั่วมานานแล้วใช้มา 3-4 ปีแล้วนะท่านก็ไม่พูดอะไรมากนะท่านว่าอยู่ข้างบนกุฏิมี 3-4 ใบไปเลือกเอานะลำบากใจแล้วทีนี้ไม่ไปเลือกเอาแล้วแถมท่านก็บอกว่ามีใบหนึ่งบาตรมาใหม่เป็นบาตรดีมากนะดีมากแล้วแต่เรื่องนี้มันวัดใจเรามากเลยนะไม่รู้จะเลือกเอาเลยดีเนาะการเลือกบาตรถ้าเลือกไม่ดีก็เพี้ยนใจเลือกดีก็ดีไปสุดท้ายบาตรใหม่บาตรอะไรดีๆเนี่ยนึกถึงครูบาอาจารย์น่าจะเหมาะสมกว่าเนี่ยแล้วมีบาตรใบหนึ่งที่เป็นบาตรเก่าที่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อคำปุ่นท่านเปลี่ยนครับบาตรนั้นเป็นบาตรเล็กระบมไว้อย่างดีก็เลยเลือกเอาบาตรนั้นอยู่เลือกเอาบาตรนั้นอันดีๆไม่กล้าเอาหรอกนี่เรียกว่าถ้าจะไปเลือกเอาดีๆมันก็ดูตัวเองอะไรเนี่ยนะดังนั้นบางทีท่านให้อิสระอย่างนั้นมันก็ทุกข์เหมือนกันนะไม่รู้จะเอาอะไรดี ก็ลำบากใจเหมือนกันแต่บาตรใบนี้ก็มีประวัติเหมือนกันทำให้เข้าใจธรรมะใช้ไปธุดงค์นี่ไปพักอยู่กับหลวงพ่อชัยเป็นสัทธมิกหลวงพ่อชาเนี่ยอยู่เขาฉลากเนี่ยอยู่ใกล้ๆที่อาตมาอยู่นี่แหละเคยไปอยู่ท่านก็รักอาตมาท่านแหละตามนิสัยเนี่ยท่านก็รักนี้พองานกฐินจำพรรษาแล้วเขามีบาตรสแตนเลสมาครั้งแรกท่านว่าบาตรสแตนเลสใครจะได้นี่ยากมากแต่ก่อนท่านก็อยากให้องค์ที่ท่านรักท่านอะไรเนี่ยท่านก็บอกว่าผมจะถวายบาตรท่านให้ท่านเพราะว่าหลวงพ่อผมไม่เอาหรอกผมมีแล้วมีก็ให้ผมอยากให้ไม่รู้จะให้ท่านอยากให้ก็สุดท้ายท่านขยันก็จะต้องจำยอมได้บาตร2 ใบทีนี้จะไปต่อจะเอาเนาะบาตร1ก็ได้จากหลวงพ่อชาบาตร1ก็ได้จากหลวงพ่อนั้นท่านก็เมตตาเหมือนกันทำไงดีก็ได้ไปเรียนวินัยเพิ่มที่นั่นนะเขาเรียกเรียนเรื่องวิกัปแต่ก่อนเนี่ยหลวงพ่อพงไม่ค่อยรู้เรื่องวิกัปเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้บาตรก็ใบเดียวจีวรก็ไตรเดียวพื้นเดียวใช่ไหมเรื่องวิกัปของก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่พอไปที่นั่นไปเข้าใจเรื่องวิกัปทำให้เป็น2เจ้าของคือถ้ามีบาตร2 ใบถ้าใบ1ถ้าเก็บไว้ไม่วิกัปมันเป็นอธิเรกบาตรได้10 วันก็ผิดวินัยแล้วเอามาใช้เนี่ยก็เลยใช้วิธีวิกัปคำว่าวิกัปนี่ก็คือทำให้เป็น2 เจ้าของ2 เจ้าของ
บอกว่าบาทนี้ให้เป็น2เจ้าของถ้าใครถ้าจะเอาไปใช้ก็ต้องไปถอนวิกัปก่อนก็ขออนุญาตก่อนมันถึงใช้ได้ก็เลยใช้วิธีวิกัปนี่จริงๆก็เพื่อรักษาน้ำใจของหลวงพ่อชัยก็เอาบาทท่านไปใช้ไปถึงภาคใต้เดินธุดงค์ไปพอดีจะเข้าพรรษาก็จำพรรษาที่นั้นมีพระองค์หนึ่งในพรรษาเนี่ยใกล้ๆเข้าพรรษาท่านเดินธุดงค์มาบาทท่านบุกท่านชำรุดมากเลยแต่มาก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านมีบาท2 ใบบอกว่าถวายองค์นี้สักใบก็ได้โอ้ลำบากใจมากเลยตอนนี้ บาทอันหนึ่งก็ได้จากหลวงพ่อชารักมากใบนี้ใบหนึ่งก็ได้จากหลวงพ่อชัยซึ่งรองลงมาใช่ไหมมีแต่ครูบาที่อาจารย์ที่เขาเคารพรักท่านตัดสินใจรบกันอยู่เป็นคืนเลยโยมสรุปได้ว่าถ้าพูดถึงธรรมะอะไรที่รักที่หวงแหนมากถ้าเราเสียสละได้มันจะเป็นบุญเป็นมหากุศลก็เลยสรุปได้ว่าต้องสละสิ่งที่รักมากที่สุดซึ่งตัดสินใจได้เนี่ยนี่เสียสละบาทเนี่ยทั้งที่รักนะรักเสียสละได้แล้วมันเบาจริงๆนะแล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจเรื่องความยึดมั่นความหมายมั่นความอะไรหลังจากนั้นก็ไม่ได้จริงจังกับอะไรมากเลยสิ่งที่ได้มาก็ต้องมีเสียไปรักมากมันก็ทุกข์มากสลัดทุกข์ได้ความรักที่ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้ธรรมะจากสิ่งนี้จากหลวงพ่อชาด้วยหลวงพ่อเลือกบาทไหนครับเลือกบาทไหนครับ บาทหลวงพ่อชัย หลวงพ่อชัย หลวงพ่อชัยบาทที่เรารักมากเราสละถวาย Just to continue on that, he said he likes to add a little bit extra, something additional on that. He said, "Tuk แบบผู้ดี tuk is suffering, stress, and แบบผู้ดี is like it's like a well-to-do person. If you have very little, you can suffer as if you don't because you don't have anything. But sometimes when you have a lot, you can also suffer a lot as well."To give you an example, when Luang Por started as a monk at Wat Pah Pong in the earlier day, even as an Anagarika, they were also being asked to do that bintabata, to go an alms round. So he was given this very old alms bowl with a bit of a crack and a hole in it. So he started his life at Wat Pah Pong with that simple bowl and then continued using it after he's been ordained as a novice and then onwards as a monk. And he always had in mind that his alms bowl is very bad and very old and rusted and has a hole in it. But yet he continued using it for 3 years. And then on one of the year, there was a big Katina ceremony at Wat Pah Pong, and people came and offered a lot of good requisites. And within that, there was also a few brand new bowls that was offered. Well, you have to understand that at Wat Pah Pong in those days, things were always very hard to come by. And if you were brave enough to go up to Luang Por Chah to ask for something, then Luang Por Chah sometimes would scold you for coming to request for something. But then again, there are monks, staff who look after the storeroom. Sometimes you can go to the store monk and ask for something. Then again, the store monk can be very fierce if you're not careful about the thing that you are asking. And on many occasions, you can hear the storeroom monks scolding somebody for asking for requisites. So because in those days, things were very difficult to come by. Even a simple bar of soap, sometimes you really have to share. When I was very afraid of asking, sometimes I just go up to a friend. I saw that you asked for that brand new bar of soap. You haven't finished your old one yet. Can I have your old one? Something that simple, just so that I can get by. But and then one day I got enough courage to go up to Luang Por Chah, and because getting a new bowl as a monk was something quite important. You can't just go to anybody. So I went up to Luang Por Chah, and all along I was always afraid that I was going to be told off.
But the moment I pay respect to Luang Por and then asked for the bowl, and then Luang Por Chah just said, "Oh, what do you need?" You know, and he said, "Oh, my bowl is so and so. May I change you a new bowl?" And Luang Por Chah said, "Yes, just go up to the second floor," because he was living in a 2-story hut. They were sitting on the ground floor. He said, "Just go up to the next floor and then choose your own bowl." Just the way that Luang Por Chah has expressed, just the way that he was indicating that I was able to get a new bowl was very unexpected, because usually when you come and ask for a new bowl, you get a bit of a turning off. But on that occasion, Luang Por Chah was very kind. And when I got upstairs, he just said, basically, just go and pick something that you want. And then having got to see all of the bowls, I realized that I've created another kind of sufferings, because there were so many bowls there to choose from. Wasn't really sure which one to go for. If I go for the best one, that might not be the right thing to do. If I go for the poor one, that may not last. So you're always juggling between which one. The choices can be a sense of suffering that kind of arises in you. So it was a real test to my mind. In the end, I decided to pick a second-hand bowl that belongs to this very Ajahn who has used it for many years, but because the bowl is still in good order, so I picked that one. So as you can see, when you have an ability to choose, when you have your freedom, your sense of freedom can become your sufferings. And having picked that particular alms bowl, I realized that the bowl has been through a lot, and I was very much appreciated that this very old bowl that was used by this great teacher and also been offered to me by Luang Por Chah. So I decided to use that and look after that. And then later I went on to visit as a very senior monk called Luang Por Chah down the central part of Thailand. And having been in that area, Luang Por Chah was also this very particular teacher was also quite fond of me. So when he saw me, he said that, I have this brand new stainless steel bowl and I would like to offer it to you. And it became quite difficult for him as well, because he had just been given one from Luang Por Chah, and now another highly respected teacher is giving him another bowl. So now he has 2 bowls. So in his mind, he was struggling. What can I do now? Usually I'm only allowed to have one particular requisites for everything. That's how it is for forest monks. We don't actually have that many requisites. Our robes, our jiwons, we only usually just have one set. And now I have 2 bowls. What should I do? So he started worrying about these 2 bowls. So rather than having the 2 bowls and becoming happy and well, he started created this stress in his mind, this suffering in his mind. But then he realized that according to the monks' Vinaya, the monks' rules, there are certain determinations that one could do where one can do that particular determination and be able to hold on to both of the bowls. So he did that. And then having done that, he continued onwards on his Tudong down the south of Thailand. And on his Tudong, he went to spend a vasa at this particular place down in this province. And he came across this another monk who was traveling on Tudong as well, and he's got this very old battered bowl. And one of his friends said, I realized you have 2 bowls. Do you want to offer one of your bowls to this other monk? His bowl is really battered and really old. In his mind, when he heard that, he thought, yes, that might be a good idea, but yes, these 2 bowls were given to me dearly by Luang Por Chah and Luang Por Chah. This sense of conflicts and this sense of difficulties arose in my mind again. So he said his mind was periperating all night about these 2 bowls. And what should I do with them? Should I give them away? Should I give one away, or should I keep them both? He said in his mind it was as if the 2 sides were fighting to keep or to give, to keep or to give. But in the end, he realized that to be able to give up something that you love dearly it's actually of great merit. So in the end, he gave up the bowl that he loved the most, which was the one that was given to him by Luang Por Chah. And only then he realized that
the more you're clinging onto something, the more attachment you have onto something. It also means the more sufferings you have. So therefore, whenever you love something, whenever you care for something, then you have to remind yourself you're also accumulating the same amount of sufferings within yourself. So we might have a chance now. If there are any questions in the chat, There are a couple of questions. We'll let Should I say we'll out let you loud? pick. Yeah, but let you pick. Jump. Which one do you like? I'll pick the one from Joseph first. Should I say it in English first? Okay, so that people can hear it. Venerable Sir, how does one purify the mental non-virtue of covetousness and cultivate the contentment? Can you translate as well? กราบเรียนหลวงพ่อครับเราจะทำชำระจิตใจที่ไม่เป็นบุญเหมือนเป็นจิตใจที่อยากจะได้นู่นได้นี่ของคนอื่นเนี่ยครับแล้วก็จะทำให้เกิดความยินดีพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ อันนี้หมายถึงอยากได้ ของ อยา ค ก นอื่น ได้ของคนอื่นนะอยากได้ของ ที่ไม่ใช่ของตนเอง จริงๆไอ้ความอยากมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวกิเลสใช่ไหมมันไม่ดีอยู่แล้วถ้าเกิดความอยากขึ้นมาเนี่ยก็ชื่อว่ามันไม่พอดีละจิตใจนะฉะนั้นความพอดีที่ว่าทำอย่างไรจะให้มันเกิดความพอดีหรือยินดีพอใจในสิ่งที่มีที่ได้เนี่ยก็ต้องใช้ธรรมะแหละอย่างเมื่อกี้นี้อาจจะฟังเมื่อกี้นี้ว่าการเสียสละสิ่งที่เรารักเราชอบเราหวงแหนมากๆมันจะลดละความอยากตัวนี้ลงแล้วเราจะกลายเป็นคนยินดีพอใจในสิ่งที่มีที่ได้เนี่ยในหลักธรรมะท่านก็มีอยู่แล้วนะถ้าอยากเกิดมานั้นมันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขมันเป็นทุกข์ใช่ไหมถ้าหากเรายินดีพอใจมันจะเป็นสุขมากกว่าเนี่ยวันก่อนก็พูดอยู่ที่วัดแล้วละเรื่องนี้เนี่ยเรื่องความพอกับดีเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอดีความพอดีตรงนี้มันมาจากคำว่ามักน้อยสันโดษเนี่ยหรือพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยพระองค์เอามาใช้เลยพอเพียงแต่คนไปตีความหมายมันไม่ได้มันถ้าพอเพียงมันไม่พออยู่พอกินเพราะเอากิเลสตนเองไปตัดสินใจนะจริงๆคำว่าพอเพียงมันมาจากคำว่าพอดีทุกอย่างถ้าพอดีเนี่ยมันมีความสุขมากกว่าเนี่ยจะกินข้าวก็กินพอดีถึงเป็นสุขมากไปก็ไม่ได้น้อยไปกินน้ำดื่มน้ำมันก็เหมือนกันอากาศก็เหมือนกันร้อนไปก็ไม่พอดีหนาวไปก็ไม่พอดีทุกอย่างมันพอดีจิตใจถ้ามันอยู่ความพอดีมันจะเป็นสุขมากที่สุดที่มันไม่เป็นสุขเพราะว่ามันไม่พอดีนั่นเองเนี่ยสถานการณ์ที่จะลดละตัวนี้ต้องถามตนเองว่าไอ้ความอยากนั้นมันให้โทษหรือให้คุณแก่ตนเองให้สุขหรือให้ทุกข์แก่ตนเองเนี่ยถ้ามันให้ทุกข์ก็แสดงว่าไม่ใช่เนี่ยก็ต้องปรับหาวิธีเลยก็สละสิ่งไหนที่มันอยากได้มากให้เสียสละเสียเป็นการฝึกดีที่สุดเนี่ยตรงกับที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอะไรที่เราได้มาดีๆเนี่ยเสียสละจะดีกว่าแล้วก็หลวงพ่อชาท้าวความถึงหลวงพ่อชาเวลาสอนลูกศิษย์ยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดคือสมัยนั้นสมัยท่านอยู่มันลำบากแม้อาตมาอยู่กับท่านก็ลำบากเวลาไปอยู่สาขาทีนี้ไปบิณฑบาตนานๆจะบิณฑบาตที่อื่นจากหมู่บ้านอื่นเขาเห็นนานๆพาไปเขาก็ใส่ขนมบ้างอะไรบ้างมาให้ได้มามันก็ไม่พออยู่ดีแหละเนี่ยไม่พอมาแจกมันไม่ถึงตัวเองอ่ะกลุ่มอื่นก็ได้หมดอ่ะตอนนี้มันก็ทุกข์นะแต่ท่านสอนว่าอะไรก็ตามถ้าเราได้มาถ้าเราทำใจให้เป็นเราไม่ค่อยได้ทำบุญสิ่งที่เราได้มาครูบาอาจารย์องค์อื่นได้ไปถือว่าเป็นบุญเราหรือเราตั้งใจถวายครูบาอาจารย์เสียคิดว่าเราบารมีอย่างน้อยเราสร้างบารมีสร้างทานบารมีหรือจะเป็นพระศิวลีก็ต้องสร้างแบบนี้ ต้องสร้างให้ได้เป็น10 ปีก็เห็นผลนะฝึกอย่างนี้พอฝึกบ่อยๆก็เป็นนิสัยพอ
อได้ดีๆมาไม่นึกอยากฉันหรอกนึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านมีคุณธรรมท่านมีข้อปฏิบัติดีอยากถวายท่านอยากสิ่งดีๆก็อยากให้ท่านทำให้นึกถึงพ่อแม่แต่ก่อนว่าเวลาได้ของดีๆมาไม่ให้ลูกให้หลานนึกถึงพระก่อนได้ไหม เอาไว้ใส่บาตรเอาไว้ให้พระ ลูกหลานไม่ให้ของดีๆมาให้พระนั่นก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะให้ปรับจิตใจของตนเองให้มันไปสู่ความมักน้อยสันโดษความพอดีมันจะได้เกิดความสุขขึ้นมาได้ So it is actually quite clearly visible that when you really want something, when you are craving for something, it means that you are indulging in your kilesa, your defilements, which means that the thing that you are craving for is probably beyond enough. So the question is, how can we have the sense of moderation? How can we have the sense of podi, just enough? How can we be delighted in what little bit that we have? So yes, we have to rely on the Dhamma teachings in some ways, like what he was explaining early on, siyasala, to be able to give, to share, to give up something, especially the things that you love. It's not an easy practice to do, but if one can practice by giving, by offerings, does it bring up sufferings or happiness? When one has enough, does it bring up sufferings or happiness? The word podi, just having the right amount, the right moderation, having enough, being contented, it's actually a good way of practicing. The late King of Thailand, King Rama IX, one of his main emphasis in teaching his subjects were allowing people to understand the practice of po piang, having the sense of enough or moderations. But to many people, they didn't quite really understand his intention. For example, if you were to put this in a Dhamma context, if you are being surrounded by the weather that is just right, the air is just right, the water temperature is just right, the food is just right, isn't that something that is conducive to one good health and one happiness? So when you have to start asking yourself, when you want something, when you're craving for something, when you're in need of something, is that particular things, in the end, will it be giving you happiness or sufferings or difficulties? So in the end, you have to understand that with everything that we have, we will always have to give them up. Especially the things that we like, especially the things that we dearly love the most. So all of the teachers, including Luang Por Chah, they're always trying to teach us and train us that we have to have a better understanding of ourselves. In the old days when Luang Por Chah was still alive and living at Wat Pah Pong, people would go and see him, the monks would go and train under him. The livelihood was very beautiful because you're living with a teacher, great teacher, but the conditions were always very difficult. When monks go in alms round, it's quite rare that we get given nice things. Only once in the blue moons that we get given a nice sweet on our alms round, but because when there are a lot of people at the monastery, when you come back to the monastery, everything has to be shared out. And often you have to share everything out from the top of the line downwardly. So when you have a lot of nice things, it's not always easy to give it away unless you have a good understanding. But if you think of yourself, if if you really set your mind rightly that, okay, I'm going to really offer this, and I'm going to really give this up, I'm going to really share this and dedicate this, then in turn you get a lot of merit.
It's actually quite wonderful to be able to remind ourselves the importance of being able to cultivate our paramitas, spiritual qualities. Sometimes when you have a lot of good things, you can recollect that it might be nice to give it to somebody who is in some ways more noble than I am. Let's say, for example, if you know a teacher who is very, very well practiced, then you know that by offering something to a beings of that quality, then you get a greater merit. The same goes with one's parents. If you look back at your childhood, you're always going to be able to remember that, your parents have always given up a lot of things for you. They have always sacrificed many things for you. So they have been living as a good example already. Like in Thailand, a lot of the parents when they bring good things home, the kids would say, "Oh, I want this, I want that," and the parents always go out and say, "No, stop. This will be for the monks. Stop. This is for the monks." This is very often when you hear this. When you are in Thailand, you hear this very often. So all in all, it's all about how you can make adjustment to your ways of thinking, and to be able to have a sense of contentment in your life can bring about a lot of happiness. จิตที่คิดจะให้ดีกว่าหรือสบายกว่าจิตที่คิดจะเอาลองเอาไปคิดดูกันเลยจิตที่คิดจะให้สบายกว่าจิตที่คิดจะเอาเป็นสำนวนไทยๆที่เราพูดกันไว้แต่ภาวนาเห็นตรงนี้แล้วก็จะเข้าใจนะ It's a very simple, very old Thai saying thatจิตที่คิดจะให้ which means that if your mind is always reminiscing and thinking about giving and sharing, and ดีกว่าจิตที่จะเอา is like much better off than those quality of the minds where it's always wanting and craving and demanding for something. So that's a bit of a reflection for you. One final question, Kap. You met Luang Por Chah, who we believe it was enlightened, but many Westerners have never met someone they think is awakened, and many don't believe that they're capable of awakening. It just seems so far away. What would you say to the audience here and those who don't know if they'll ever be capable of attaining liberation, Kap? อย่างหลวงพ่อมีโอกาสได้กราบหลวงพ่อชาซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยบุคคลแต่ในสมัยปัจจุบันนี้หลายคนอาจจะคิดว่าโอกาสที่จะได้เจอครูบาอาจารย์อย่างนั้นคงจะไม่มีแล้วหรือโอกาสทำบุญกับครูบาอาจารย์นั้นคงจะยากแล้วควรจะวางใจยังไงครับควรปฏิบัติยังไงครับจริงๆแล้วถ้าเราศรัทธาต่อท่านศรัทธาต่อธรรมะของท่านธรรมะกับท่านเป็นอันเดียวกันถ้าแยกแยะได้นะหรือจะเอาเป็นหลักฐานก็คือ เหมือนเราเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าเราศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเนี่ยที่พระพุทธเจ้าก็บอกเราไว้อยู่แล้วว่าธรรมและวินัยเป็นสิ่งที่แทนพระพุทธเจ้าเนี่ยเช่นเดียวกันครูบาอาจารย์ถ้าเราระลึกถึงท่านวัดปฏิบัตินั้นคือตัวตนที่แท้จริงของท่านนี่ถ้าเราเคารพต่อวัดปฏิบัตินำวัดปฏิบัติมาปฏิบัติเหมือนท่านอยู่กับเราอยู่กับท่านนี่สมกับที่พระองค์ทรงตรัสผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราถ้าเราเห็นวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ก็ครูบาอาจารย์ก็อยู่กับเราตลอดแล้วก็มีคำหนึ่งที่หลวงพ่อเคยพูดไว้ในช่วงสร้างโบสถ์เนี่ยท่านพูดเปรยๆขึ้นมาว่าสมัยก่อนมาอยู่เนี่ยหลวงปู่มั่นเนี่ยมาหาทุกวันเลยครูบาอาจารย์ท่านห่วงลูกศิษย์ท่านว่าอย่างนี้แหละแต่เดี๋ยวนี้ค่อยๆห่างไปหมายถึงว่าไว้ใจได้แล้ว ไว้ใจได้แล้วไม่ห่วงแล้วแรกๆก็ห่วงนั่นหมายถึงว่าจิตใจของเราเวลามีอะไรต้องมีหิริโอตตัปปะนึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์เนี่ยพอนึกถึงคำสอนของท่านเหมือนท่านคอยเตือนเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้เราไม่ประมาทเนี่ยถ้าเราประมาทท่านก็ห่างจากเราก็ห่างจากท่านเราจะไม่เห็นท่านเลยเนี่ยบางคนนี่ไม่เห็นท่านแต่อยู่ใกล้ท่านอย่างนี้ก็มีได้เนี่ยผมไปกับอาจารย์โมเช่ท่านเนี่ยผมยังจำได้ไปฝรั่งเศสเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่ถนนเข้ามาเมืองอะไรจำไม่ได้แล้ว
Sorry. เขา ที่เทียน เขา ที่ มา เจนีวา เขามาถามว่าท่านมาจากไหนเขาก็เดาๆเอานะว่ามาจากวัดหลวงพ่อชาหรือเปล่าเลยแสดงว่าเขาศึกษานะบอกว่ามาจากหลวงพ่อชาเขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาทำไมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาบอกว่าเคยไปกราบหลวงพ่อไม่เคยเห็นหลวงพ่อชาแต่เขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาเห็นไหมเขาว่าเป็นลูกศิษย์ได้ยังไงเขาศึกษาทำคำสอนของท่านติดตามผลงานของท่านเห็นไหมเขาไม่ต้องเห็นหลวงพ่อชาแต่เขากล้าที่จะพูดว่าเขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาในการเช่นเดียวกันถ้าเราเคารพศรัทธาต่อธรรมะท่านไม่ต้องน้อยใจว่ามันเกิดไม่ทันท่านอยู่กับเราตลอดเวลา So a lot of this has to come through one's quality of faith and devotions in the Dhamma. Because when you look at your heart and your mind closely, you would realize that the Dhamma, the nature of things, is exactly the same. Just like when the Buddha, the Buddha has mentioned that that if he is not around anymore, then the quality, the goodness that you should hold on to should be the quality of Dhamma and the quality of Vinaya, which is the nature of things and also the rules of the conduct. Yeah. I'm sure that none of us have been born or able to recall having met the Buddha, and we've always been practiced according to that rules, allowing the Dhamma and Vinaya as our guidance. We have that kind of respect and trust in the Kawata, the protocols. Then you are practicing according to Dhamma. When you are practicing the Dhamma in that way, the closer you are to the Dhamma, the closer you are able to see and realize the Buddhahood. The sense of knowing like the Buddha. When looking back, when Luang Por Chah was still at Wat Pah Pong, there was a period where he started building an Ubosada hall, one of the Dhamma building that he was putting up at Wat Pah Pong. At one point, he actually mentioned that, I get this visions, these nimittas, images of Luang Por Man coming to visit me regularly, every now and then. And then as the time goes on, the images of Luang Por Man would be less and less, appearing less and less. And he said maybe Luang Por Man is more confident in the way that I am conducting my monastery and myself, that he feels that he doesn't have to worry about me anymore. The only way that one can be well practiced and well guarded is to have this sense of hiri ottappa, this sense of shame of wrongdoing. When you're always reminding yourself about what is the right things to do, it means that you're always awakened to your sense of goodness. You can see that there are people who are close to the teachers and the ajahns, but they have not really been practicing or conducting themselves rightly. Then even though physically they are close to the teacher, but mentally they are very far apart. But for some, they can be miles away from the teachers, but they are keeping their practice close to their hearts. Then it means that even though physically they are distanced away, but mentally, in their mind, they are right next to the ajahn, the teacher. Another good example would be this particular layman that I met in Switzerland. And when he saw the monks, he came up to the monks and said, who are you? What are you? And I explained that we are monks from Thailand practicing under Ajahn Chah's lineage. And he said, same here. I am a disciple of Luang Por Chah as well. So we asked him, have you met Luang Por Chah? I said, no, I never met him. I've only read his books and studied and practiced according to his teachings. So you can see that even for this man, he wholeheartedly feel that, even though he has never met Luang Por, but because he was able to practice according to Luang Por's ways, and also being able to realize some of the fruits from his own practice, because of that,
he truly feels that he is a direct disciple of Luang Por. So in the end, you have to remind ourselves not to be disappointed, not to be looking at ourselves in any negative ways, that we may not have met the Buddha, we may not have experienced any close relationship with any of the teachers, but our relationship with the teachers can come, and it can come by our means of practice. If we are practicing diligently and continuously, and it also means that we are a very good disciple. น่าจะจริงเนาะ ขอบพระคุณมากครับหลวงพ่อครับที่เมตตาพวกเราเมตตาอเมริกาฝรั่งเราก็สลับซับซ้อนงงๆหลายๆเรื่องครับก็ขอบคุณมากหลวงพ่อครับในตะกี้ท่านอาจารย์โมเช So yeah, we will be going over to Zoom now. Actually, it will likely just be Ajahn Nisabo, or I will Nimon Luang Por, invite him to take a rest. He was just arrived here yesterday, so has not been here very long, and it's good to take a rest, but we're so very grateful to have Luang Por here, and we'll see those of you who can go over to Zoom now. And tomorrow evening, we'll have another live event with Luang Por at 6 to 8 p.m. Pacific time. So join us then as well, either at Blodell Hall or online. Okay. Luang Por.